Ini mie siapa? Hayo guys. Minyak kawanku guys. Ini orangnya. Orangnya gila. Mana nih? Bukan kawan, tapi abang. Ini mie gue. Topoki bukan mie. Iya, gila. Kalau gue nunggunya lama, budek. Oke, nunggu si kawan gue nih nah. Bukan, babang maksudnya. Bukan kawan, saudara. Geli. Ih, kau nih. Itu nah. Bumbunya basi, guys. Ih, dicicip sama orang ini, guys. Kebabang. Ngapa salah tutor apa? Woi itu woi mie kabatu woi hangus. Hangus yang mie hangus. Adakah? Woi. Apa ini nih, Bang? Kamu nanya? Oh jangan dimasukin galah. Ini namanya mayones. Hah, mayones. Masuk ke laut. Enggak, apa? Geberan apa itu? Itu zeek ya, zeek. Pala lu, pieng. Bang, coba pegangi dulu, Bang. Bang, pegang nih, tapi pelan-pelan aja megangnya. Oh, aku ini masaknya udah. Kayak ya. Aduh hangat. Aduh hangat. Kita ini berbusa, anjoy. Woi, berbusa, Babang. Aduh. Woi, goblok. Woi, Babang. Jangan apa belum ada ya? Lama nih prosesnya. Emang bego bapak lu. Lama nih. Yang ini dia kita masukkan keju Masuk kalau kuda yang enggak tuh bumbunya apin. Bumbu langsung masuk ke sini ya. Dikit lah berarti iya yang enggak apin. Cuman putur nih. Putur rebus Kan kira mili air setengah gelas bersama saus tok. Masak dengan api sedang sambil aduk perlahan sampai air mendidih dan disajikan. 100 mili itu banyak pin. Dah sebelah sini 100 mili. 100 mili itu berapa? Banyak 11. Tahu? Itu kan airnya 100 mili. Cupin. Mama ini. Air itu 100 mili ya.